Eftir Guðrúnu Kristínu Magnúsdóttur, Hannesar Saga Grausteins áttunda bók. Hannes Graustein, villi köttur á skrifstofu í Vesturbænum. Hannesar Saga Grausteins áttunda bók. Hannes Graustein, villi köttur á skrifstofu í Vesturbænum. Lesum myndir, lesum stuttan teksta, lesum langa söguð. Hannes að saga grásteins er sönn saga um viðburði á kattaræfi. Freyju kettir norren menning. Hannes grásteinn villikötur á skrifstofu í vesturbænum. Hannes grásteinn hefur farið mjög langt. Surtarbrandu bróðir hans og við öll leitum hans. Hvar er Hannes? Viku eftir viku spyrjumst við fyrirumannin á grinninu en án árangurs. Hannes varð kynþróska rúmluga fjögur að mánuða og lagði út í hennar stóru veröld á eigin spýtur. Hannes villikottur. Við vitum ekki að vestur á melum er gulur villikottur sem ber öll einnkenni flækingsins. Rítjulegur, svangur, styggur og tortryggin. Þetta er hannes. Hann er ekki lengur feytur, væru kær, áhegjulös, heimilisgöttur. Hann svæfir ekki lítil börn í hlýju rúmi á kvöldin. Sjálfstæðið er kattarins innsta eðli. Það verður ekki bælt. Við bændahöllina. Sér Hannes köttur stúlku sem hún er geðjast að. Þetta er Sigga. Hún stýkur hér út úr bilnum sínum. Hún vinnur á skrifstofu í þessu risastóra húsi. Hannes og Sigga. Siggu þykir förðulegt að gulur köttur skuli koma hlaupandi til hennar og vilja láta gæla við sig. En hún má ekki verða ofsegin í vinnuna. Hannes skýst inn í bændahöll með syggu. Hannes fer inn. Hannes eldir hann að alla leið upp á skrifstofu. Hvað er að þér, kísalitla? Fólkið skilur ekki hvað sygga er að gera með þennan gula, mjóa kött í vinnunni. Hannes fær mjólk á undirskál þegar fólkið er í kaffi. Hann fær mjölk. Síðan hoppar hann upp í kjöldu syggu og sopnar þar. Klukkan fimm hættir fólkið að vinna. Sygga tekur köttin út með sér. En hann er ekkert áþví að láta skilja sig eftir. Þegar sygga opnar bílhurðina, stekkur Hannes upp í. Hannes í bíl. Siggubílnum Hann ætla með henni. Sigga verður nú dálítið vandraiðaleg. Herðu, kísa mín, er þú eitthvað vilt? Sigga ekur með Hannes á nokkra staði í nágrinninu og reynir að láta hann út. Hún spyr alla krakka sem hún hittir en enginn kannast við köttin. Sigga losnar ekki við hennan kött. Hann sýtur sem fastast í bílamennar. Sigga er í stökustu vandræðum og tekur það ráð að fara með köttin heim í barmallið til sín. Sónur en að Siggu er heldur en ekki kátur þegar mamma hans kemur heim með þennan gula. Nú líður hann essi velð. Sigga getur ekki vitað að þetta er hannes grásteinn. Týndur kettlingur úr norðumýrinni. Hann ber ekkert hálspand. Þið hafi alltaf verið stólið af honum. En auðsætt er að hann er vanari börnum og hlýju en því að sofa miðli öskutunna. Sigga les. Sigga les auglísingar í blöðunum. Ef einhver skildi auðlýsa eftir gullum ketti. En nú voru fjórar viku liðnar frá því að Hannes fóra heimann. Við hafðum gefið upp alla von. Hannes fekk nóa ég þetta hjá Sikku. Og á einni viku var þann aftur feitur og pattarlegur. Sikka ákvað að setja auðlýsingu í blað. Gullur köttur í vanskilum. Í barma hlýð. Nó að ég það. Við ringum strax. Halló. Gullu köttur. Getur hugsaðst að þetta sé hannes? Gæti hann hafa þvælst upp í hlýðar? En nú voru fimm vikur síðan okkar gullu köttur kvarf. Hæ? Hjá bandahöllinni? Við förum samt upp í barma hlýð, þótt okkur finnist litla líkur á að þarna séum Hannes grásteinaræða. Þetta er Hannes. Hannes fundin. Við trúum varla okkar eigin augum. Hannes malar þegar hann finnir lyktin af okkur og stingur trínunni sínu í halsakott. Hann er ekki búin að glem okkur. Við sendum síðan, Siggu og litla straknumennar, smá gjöf fyrir hver góðu voru við Hannes. Sigga er sannur dýravinnur. Sultabrandur er kátur. Þegar við komum heim með Hannes er sultabrandur það hasardýr ofsa kátur. Sjá bróðu sinn og þýtur til mótsviðan með alls konar kællingalátum. Suttarbrandur er kátur, en Hannes er varkár í fyrstu. Sá sem þarf að treysta yngöngu á sjálfan sig gegn öllum hættum lífsins, er sífelt á verði. Styggð og varfærtni útilegu kattarins lýsir sér í fasi hans. Hannes er varkár. Þegar Hannes finnur líktin að bróðu sínum, manan eftir öryggi heimilisins og áhyggjulösum kettlingadögunum. Þeir kúra saman bræðurnir á ný, eftir langan aðskilnað í gamla barnavagninum í kettlaraganginu. Bræður kúra saman. Hér líkur áttundu bók Hannesa sögu grásteins, áttundu bók af tuttugu. Hannes grásteinn villu kottur á skrifstofi í Vestubænum. Fyrsta bók branda skottlösa amma Hannesa grásteins. Önnur bók branda bröndu dóttur og sínir hennar hafri og elri gúli. Þegja bók hafri fersir á voða, elra gúla leiðist. Fjörða bók Hannes grásteinn og surta brandur. Fynnta bók Kettlingur um stólið. Sjötta bók. Það eina sem er kátara en kátur kettlingur er kátir kettlingar. Sjönda bók. Hannes grást einn hverfur að heima. Áttunda bók. Hannes grást einn villukottur á skrifstofi í vestubænu. Níunda bók. Surtarbrandur fer sér að voða. Tíunda bók. Hannes veiði klók. 11. Bók, Hefur kvöturinn nýju líf? 12. Bók, Hannes flytur í nýtt hverfi. 13. Bók, Fleiri viðbúrðir. Börn kvekja Hannes. Hannes kvekjir stara. 14. Millir. 15. Snjóttillinga vegar. 16. Nýji kettlingurinn. 17. Bóg vor í lofti. Átjóndabók, Hannes fyrir sveit. Nítjóndabók, kvöldbatnir. Tuttugasta bók, dánartilkynning. Þið munið að Hannesarsaga er um sanna viðbörði á kattaræfi. Þú kemur til prægja getið norðan menning. Hannesarsaga Graustens Tuttugu skemmtilega bækur